So this is a real detective's case board. Whoops, there's no time for that. I've got to go save Jason, quick! That's right, and then walking out the door, I believe, just automatically starts the mission. Money, give me your Digivice. You can't log into two Eden accounts at once, after all. Now you're worried that Omnimon can't go along. The Digimon my assistant raised will be plenty of help. There's no need to be concerned. Oh, The there's Eden's always a upgrade reason to be preview concerned. area. I'm counting on you to find my assistant. Yes, there's always a need to be concerned, especially when it's Nokia. What? It's in her capable hands. You're not capable enough sometimes. ねえねえ、ゆうこっち。ここってバージョンアップしたエデンのエリア？なんていうか、その、何にもないね。いえ、エリア内のデータはすべて書き換えられています。ここはおそらくサービス開始前のエデン。現在クーロンとなっているエリアを当時のまま再現している。以前資料映像で見たので間違いないと。そっか。だからかな。さっきから懐かしいっていうか、デジャブっていうか。胸の奥がキュッてなるような不思議な感じがしてるんだよね。それはノキアさんが。いえ、私たちがここを訪れたことがあるからだと思います。どういうこと？私も信じられなかったけど、はっきりと確信を得ました。この先に答えがあります。先に進めばきっと。ゆうこっち！ Suddenly concerned. Can you hear me? Jason is gone so far. Jason is gone, so for now, I'll help you. Alright, close your eyes. Welcome to the DigiLab. Originally, this space was for Jason, but destiny has shifted, and I need your help. Your destinies reside elsewhere, so functionality is limited. Nevertheless, please use this place effectively. What was the Beautymon? I forget. So, we do not want the Mar. Why do we need Marae's help? We do everything fine without Marae, and then all of a sudden now we need her help. We call shenanigans. Beautymon! This was one of Tenebris's Digimon. Yeah, but I don't remember which one. Not the one becoming Machine Dramon. This was the one that had become Sangloopmon, I think. Pull up the list real quick. I still have it somewhere.
I think it was Nyarlathotep into something. Is that Repamon? Hold on, I'm pulling up the list. I can still find it. Yeah, that was the one becoming Kentaurus spawn, I believe. So that was Nyarlathotep, Salmon, Repamon, Jinrimon, Kentaurusmon, Kirinmon. So this should be going to a Nyarlathotep. Sumemon. This is the one that I believe was working toward Grand Drachmon. Sumemon, I think so. This was the one that was becoming a Machine Dramon. I don't think there was anything we needed to do in the other farms, were there? No, I think most things are evolving the way they're supposed to be. An ultimate that requires AB40. Interesting. Or no, not an ultimate. Where? It's not an ultimate. It's because Angemon's a champion, I keep thinking, yeah, I was like, Angemon, yeah, that's it, no, wait a minute. It's a Wisemon. Yeah. He lives in a book under the sea. He gets zapped. Was it necessary to do that? No. But it was fun. It was totally unnecessary, but a lot of fun to watch. よし、いざ勝負。
magnesium on? Yeah, that's the alternate evolution for that hammer thing you have. The hammer thing. The Zudomon. Zudomon. It's alternate. That's the original evolution. Before they created Vikamon. Gotcha. Him good. Did he just meteor fall himself, or was that? No, that was her. That was someone's Digimon. Oh, that was the guest one, okay. Wait a minute. It's all a ruse. He's making you think that he's gonna die and then he kills you. Items. Oh, nice. You go. Hi. Huh? Jason? I don't know why, but we gotta get out of here. Let's go, you go. Let's follow. Really? Alright. That's it. Remember now. Yes, way back then, Hugo and Arata were saying that they had found something interesting. Oh crap! What are you doing, Hugo? Our prey is getting away! お前マジで怖がりだな。そんなことないけど、もし危険なものだったらねえ、ノキアちゃんも止めて。大丈夫大丈夫。あ、見ろよユーゴ、これ中に入れそうだぜ。本当か、アラタ。行ってみようか。うん、行こう行こう。なあ、お前も行くよな。私たちと。お兄ちゃん、この光って、まさか。いいのかい？その光の向こうには過去が眠っている。失われた、忘れ去られた過去が。あ、お兄ちゃん。ユーゴくん。ユーゴ、やっと会えたね。
兄ちゃん、本当にお兄ちゃんだ。本当かどうかは自分でもよくわからない。今の僕は幻のようなものだから。イーターが生み出すね。どういうこと？8年前エデンのベータテストに参加した僕はイーターと遭遇し襲われ、精神データを吸収されて肉体に戻れなくなってしまった。でも僕の精神データは消滅したわけじゃない。イーターに囚われたままある場所にとどまっている。ある場所？そこに行けばお兄ちゃんを助けられるの？詳しくは言えない。優子たちを危険な目に遭わせたくないから。デジタルワールドのある場所とだけ伝えておくよ。デジタルワールド？その場所から僕は君たちを見守っていた。時には姿を見せたこともあったはずだ。それこそ幻のような姿を。あ、それって噂の白い少年の幽霊のこと？あれは僕の記憶の断片をイーターがデジタイズしたものだ。He's very knowledgeable. 正体が幽霊じゃなくて安心したかい？別に幽霊なんて怖くありませんけど。それじゃあイーターの出現場所で白い少年が目撃されるっていうのは。僕とイーターは言ってみれば同一の存在なんだ。イーターとは子にして善。全てのイーターはあらゆる記憶、あらゆる情報をあらゆる瞬間に共有している。僕もそのネットワークの一部なんだよ。だからイーターがいるところには僕もいる。逆に言えばイーターがいないと僕は存在できない。お兄ちゃん。優子、本当に行くのかい？この光の先にあるのはデジタルワールド。そこで待つのは失われた過去。真実を知るのはとても勇気が必要だ。私はたくさんの勇気をもらいました。パパやお兄ちゃんに。そして友達に。だから行きます。はわっ！ゆうこっち、それやばい。ぎゅーってぎゅーってしていい？ Wipe Snokio with newspaper. Now is not the time for that. Oh. Or that, or, you know, Professor Oak phones in.Oak's just like, how did I get here? Jasmine, the moon bear. So, か分かった。心の準備ができたなら、
光の中へ進むといい。Yugo immediately ignores Nokia. Well, 気をつけるんだよ。さっきも言ったけど、僕がいるところにはイーターがいる。待ってて、お兄ちゃん。次は私が会いに行くから。その時は私も一緒だからね。もちろんみんな一緒。きっとおバカな新たも。あ、皆さん私の友達ですから当然です。Sure, there weren't any items. Iko, you go. Chi. Hi, Nokia-san. Dun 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 dun。長きの空白に終わりを告げる時だ。A little kids。ここがデジタルワールド？とても綺麗なところ。ノキアさん、あれは。ねえねえ、君誰？えへん、あたしノキアだよ。君たちこそ誰？僕、アグモンって言うんだ。俺はガブモン。アグモンとガブモン？変な名前。変じゃないもん。そっちこそ変な名前だ。変じゃないもん。あ、なんだこいつら。変なのがいっぱいだ。変じゃないよ。可愛いよ。そうか？よく見るとかわいいかな。ねえ、アグモンガブモン、あたしたちと一緒に遊ぼう。あたしたちね、今大冒険してるの。君たちも大冒険しよう。うん、いいよ。アグモン、カブモン、やっぱり私たち出会ってたんだね。ねえ、本当にもう帰っちゃうの？そろそろ戻らないと大人たちが心配するだろう。
何か来る。あいつを引きつけるから、その間に向こう側へ走って逃げるんだ。お兄ちゃん、そんなのダメだよ、危ないよ。アラタ、みんなを頼んだぞ。ユーゴ、任せとけ。You got this. You know you do. That's at the point he realized he screwed up. Dame, Oni-chan, yamete. They committed the D&D cardinal sin. They split the party. Oh. Scooby, it works for Scooby-Doo. お兄ちゃん、ユーゴ、早くこっちへ来い。大丈夫、僕なら大丈夫だ。今のうちに逃げ。私たちの忘れていた過去、本当にあったこと。あいつもこのことを思い出しているんだとしたら、あらった、ここは電脳空間だ。現実じゃないんだ。だからユーゴは、リアルのユーゴはきっと無事だ。俺はみんなを守ったんだ。こうするしかなかったんだ。こうするしか。兄さんは
私たちをかばって、それなのに私は忘れていた、何もかも。ひょっとしてあのイーターは私たちの世界からやってきた？私たちのせいでデジタルワールドにイーターが。その通りだ。自らの犯した大罪、思い出したか？記憶の封印をわざわざ解いてやったのだ。思い出してもらわなければ甲斐がない。貴様らは不用意にデジタルワールドを訪れ、愚かにもイーターを呼び込み、アマツさえゴミを残したまま扉を閉じてしまった。その時世界の断りは歪み始めた。その時世界の崩壊が始まったのだ。ヒーゾ、怯えろ、絶望しろ、罪をあがなえ、この世から消えてなくなれ。この感じお姉さんゾクゾクしちゃうわ。The sudden change in voice. Oh. Insert evil laugh here. Mm-hmm. Evil laugh dot gif. 未来を選ぶ。そんな不確かな可能性を私は信じよう。私たちを守ってくれるの？貴様、私に邪魔をしようというのか？何者かは知らんが、そこをどけ。いや、そいつらをすりつぶせ、即座にデリートしろ。その人間どもは我々のデジタルワールドを崩壊させた許されざるトガ人なのだ。私もお前と同様、人の肉体に宿り、人と沿ってきたデジモンだ。
Well, that explains the coffee. Yeah. I was waiting until you got to that point to say that. It explains so much about the coffee, doesn't it? Yeah.通った結果、貴様はそうして人間の側に立つことを選んだのか。とんでもないエラーだ。具にもつかないロジックだ。人間など悪しきデータをまき散らし、我らデジモンを世界ごと汚染する汚物でしかない。私の肉となった女も、女によって操られた無造無造の群衆も、すべからく醜悪かつ邪悪、愚かで浅はかだった。つまり人間は粛清されてしかるべき存在。人間の消滅こそ宇宙の摂理なのだ。確かに人間は時に過ちを犯し、選択をたがえ愚かしい行動をする。しかしそれはデジモンである我らとて同じ。そして人間とデジモンの一面でしかない。お前の目には他の面が映らなかったとでも。デジモンと人間が同じ。貴様、人間とどうかし狂ったか。だが、あえて人間に共感しうるとすれば、無力なものを踏みにじる優越感、岸辺という女の感情というデータの中では格別に甘美だった。我が身がとろけそうなほどに。やれやれ、誇り高きロイヤルナイツの言葉とは思えない。ほざくな。貴様のような得体の知れぬ者にロイヤルナイツの何がわかる。私にもわからない。だからこそ問い続けている。つまるところ、貴様も人間同様無知妄昧なのだ。来るがいい、そこのゴミともども消し去ってやる。やはり戦いを望むか。よかろう、他に道はなさそうだ。手を貸してくれるかな。それとも奴の望み通り素直に消えるか。白峰ノキア、上白優子、彼女たちと共に。ちょま、え、これどういうこと。私たちのこと知ってる。あなた誰。私の特製ブレンドを飲まないと思い出せないか。明太子とマヨネーズ、どちらにする。それともやはり両方かね。嘘。
Run! Yeah. さあ、我が助手よ。君のデジバイスを白峰ノキアから受け取りたまえ。仕事の時間だ。How'd you grade awful coffee? I don't know what awful tastes like. Yeah, really. I get so many options here. The goggles. So, it kind of reminds me of one of the last episodes of Futurama. Where a woman like Zoidberg sold flowers. So when she got her sense of smell back, she liked Zoidberg because, or she liked Zoidberg smell and hated flower smell because she liked Zoidberg. Mm-hmm. It's like that with coffee. She doesn't know what good coffee tastes like. She just knows what her coffee tastes like. Therefore, it tastes good to her. Mm-hmm. Logic. Try once and see. I assume she's gonna block the effect. Yeah. Shoot her in the face with some water! Involve? No, no Falcomon this time. Oh, I need stat reductions. Okay. So stat reductions here. You know, Kyokomon, it would be fine to use your special attack now. Special attack? Huh? What is a special attack? Oh, more cutscenes. Sorry. So is Gallantmon over there. ただの探偵だ。死がないね。さて、そろそろ終止符を打たせてもらおう。私は戦闘が増えてな探偵でね。刀剣など体得しておけばよかったかな。待って。私に父の敵を討たせてください。なるほど。これは君の戦いでもあったな。いいだろう。君の手で君の戦いを終わらせたまえ。はい。お願いします。私と一緒に。ゴミの分際でこの私を撃つ。だと。輝けるキラのバラ、栄光のロイヤルナイツであるこの私を。なめるな人間、思い上がるな、侮るな。
逃げない。あなたなんて怖くない。Gallant Mon at least got his SP back. Yeah, I think it's a... Not everybody else did. I think did. He leveled up. Yeah. They didn't show it because, you know... Yeah, because the battle ended. Went into an animation. She's about to I mean, thank goodness for that half damage. Just in case she decides to go for him again. I think we're supposed to say sweet, beautiful, sweet. But it read sweat better than beautiful sweat. Mm-hmm. I don't know if that's a localization issue or... I have no idea. He can take it. He has infinite health. He cheated. She can aim at him all she wants. I call shenanigans. You wouldn't be wrong. Levels! All the levels. Imagine if you had the... thing. It's the shiny pile. Why? Why did you have so many Digimon? We are going to be here. それがイグドラシルの意志だとでも言うのか。そう信じたから私は人間と共にいる。It's because you believe that It's because you believe that there's supposed to be a period or a comma there. Like that a Digimon named Kyoko though. Mm-hmm.
ならば我らのしてきたことは何だったのだ。ロイヤルナイツとは何なのだ。Is it just me, or is her arm phasing, or her knee phasing through her shield? A little bit of clipping. A little bit of clipping. 聞かせてもらおう。お前たちは、ドゥフトモンは何を企んでいる？何やら気分がいい。いいだろう。教えてやる。I feel an oncoming shank. I feel like Mr. Digimon. They can glitch all they want. 私がパラダイスロスト計画で使用したデジタルラインを利用し、自らにデジタルウェーブを注ぎ込み、強大な力を得て一息に人間世界を、イーターともども滅ぼそうとしている。人間との融合は私には悪影響のみ与えたようだ。貴様と私、一体何が違ったのだろうな。さようなら、ロードナイト。いえ、リエさん。今度こそ本当の本当にお別れみたいね。寂しくても泣いちゃダメよ。私、あなたのバカみたいな喋り方大嫌いでした。そのキャラ作りっていうか若作り、見苦しいし正直痛々しいですから。 Wow, that's kind of cold, Yuko. You're here watching her die. Yeah, you know what? I hated you. Oh. What comes around, comes around, I guess. I suppose.Shatter. Yukochi. では諸君、ひとまず事務所に戻るとしよう。
君たちも私に聞きたいことがあるだろうし、今後の作戦行動についても話し合う必要がある。てか、あなたは本当に京子さん？私の入れたコーヒーをご賞味いただければ納得してもらえると思うが。え？八丁味噌クリームチーズわさびブレンド、未発表の新作だがなかなかの自信作だ。君に味見をしてもらおう、白峰ノキア。ひゃあ、私京子さんですね、間違いなく。ああ、京子さん、お願いだから。 You always have the same look on your face.No, that look is, thank God it's not me. Yeah, that too. Wasabi だけは抜いて！そこですか、ノキアさん。Punched in the mouth. それにしても、京子さんがデジモンだったなんて、いつからですか？いい機会だ。いきさつを説明しておこう。共有しているクレミ京子の記憶も交えてね。8年前、エデンのベータテスト以降、デジタルワールドはイーターによる侵食を受け始めた。いち早く事態を察知した私は、その原因が隣接する別次元の世界、人間が生み出した電脳世界にあることを突き止めたんだ。時を同じくして人間世界で探偵クレミ京子がエデン症候群になる事件が発生した。彼女は会社内部の不正を調査告発するために動いていた上城悟に雇われていたようだ。父が京子さんを雇っていた？そうだ。そしてその折内部告発者から接触があり、密会したいとの申し出があった。彼女は応じ、指定された電脳空間内のエリアに単身赴いた。Oh, no. しかしそれは岸辺理恵があつらえた罠だったのだ。上城の実権を握るという野心に燃えていた彼女は、クレミ京子に上城悟こそが不正の張本人であると訴え、その証拠までも巧妙に捏造していた。政治家への献金、ユーザー個人情報の売買、果ては自分との不倫などというマスコミが飛びつきそうなネタも盛り込みつつね。だが、岸辺理恵の罠よりも一段大掛かりな罠がある人物の手によって仕掛けられていたのだ。そしてクレミ京子はイーターに食われ、岸辺理恵ともどもエデン症候群になってしまった。
あれがスエドウ・アケミの罠だったと確信したのは、彼がイーターの研究をしていたと知ったごく最近だ。尊敬の念を抱く神代悟を岸辺の野心から守るために、ああいった手段に出たのかもしれない。スエドウが父を。その時私はイーターに侵食され発生していた次元を隔てる壁の隙間からエデンネットワークへと侵入していた。が何分隙間が小さくてね。データ質量を一度幼年期デジモンレベルまで縮小しなければならなかった。そのままの状態ではまともな活動は見込めない。何らかの依り代を必要としていたのだ。そこで出会ったのが精神データを失ったクレミ京子の肉体だ。精神データの代わりとして入り込めば宿主の肉体を意のままにできると私は気づいていた。それによりこの現実世界での行動が可能になったわけだ。ただし精神活動の代行にはもちろん大きなリスクがある。人間の有機的構造は複雑だ。肉体と同調するにはある程度宿主の記憶と同化せざるを得ない。それはデジモンである私自身が変質する可能性を意味する。今となってみればこの肉体、クレミ京子との出会いは運命に定められていたと思える。彼女の使命感と私の役割が矛盾も拒絶もなくシンクロし同化できたのだから、私は京子となり、京子は私となった。それではロードナイトモンも。ああ、ロードナイトモンも同様にして人間世界に降り立ち、キシベリエの肉体と同化したのだろう。君たちからすれば私もロードナイトモンも行為自体に違いはないと思えるだろう。何せ他人の肉体をいいように使っているのだからな。 Perhaps, but the way you went about using it at least is considerably different. もし君の肉体が有用であったならば、私は迷わず使っているだろう。軽蔑するかい？君らしい答えだな。まさか人間として暮らしていたとは。そっか、オメガモンも気づいてなかったのか。それじゃあ私たちに分かるはずないよね。得体の知れないデジモンである私を信用しろとは虫のいい話かもしれないが、どうかこれまで通り君たちの仲間の一人として協力させてほしい。ちょ、やめてよ京子さん。
そりゃ体は人間で中の人はデジモンとか、もう全然意味わかんないし、あんなサンズリバー風味のコーヒーを最高の笑顔で飲ませちゃったりとか、マジ人間じゃない、味覚もろともユーマとは思っちゃったりもするけど、うん、そうか、これまでの作品では物足りないと言いたいのだな。ではそちらにも全力を尽くすと約束しよう。挽回のチャンスを与えてくれたまえ。そうじゃなくって、京子さんはずっとエデン症候群やイーターをどうにかしようとしてくれてたし、今さら信用するとかしないとかありなわけないって話。ノキアさん、結局それどっちなんですか？京子さんには逆にお聞きしたいです。デジタルワールドにイーターが出現した原因は私たちにある。それなのにどうして協力してくれるんですか？私は自分の役割を果たそうとしているだけだよ。8年前の事件については幼い君たちにはどうすることもできなかったはずだ。違うかな？けどやっぱちょいきついな。私たちのせいでデジタルワールドが大変なことになったなんて。思い出さない方が良かったと思うかい？うーん、思わない。ぶっちゃけきついし辛いけど、私は思い出せて良かった。私も嫌な出来事を忘れられるとしても大切なことまで忘れたくありません。そうだね、アグモンもガブモンもユーコッチも、でもってユーゴくんも、ついでにアラタも、あの時できた友達のこと忘れちゃいけない大事な思い出だもん。思い出したからには兄さんも、ついでにアラタさんも迎えに行かなきゃだね。君たちらしい答えだな。そして何より実に人間らしい答えだ。我々がまずやらなければならないこと、それはルフトモンの企てを阻止することだ。ルフトモンはパラダイスロスト計画で使用されたデジタルラインを再利用して自身に膨大な量のデジタルウェーブを注ぎ込むつもりでいる。次元の壁に大穴をうがつほどのとてつもないエネルギーをルフトモンが得た場合、エグザモンをはるかにしのぐ力を持ったデジモンへと進化してしまうだろう。そうなったらチェックメイトですね。コンティニュー的なあれはなしか。じゃあどうにか邪魔してやんないとね。うん、そこでだ。上白優子奪還作戦にアレンジを加えて実行しようと思う。前回はデジタルウェーブの流れを遮断しただけだったが、
より確実にドゥフトモンを制するため、彼がすでに溜め込んでいるであろうエネルギーを奪い弱体化を図る。そんなことが可能なんですか？可能にするのさ、ハッカー、そしてテイマーたちの力を借りてね。概要はこうだ。各地のエデンスポットにハッキングを仕掛け、デジタルラインの構造そのものを変更する。デジタルウェーブを放出するのではなく、吸い上げる構造にね。そうすればエネルギーを得るべくデジタルラインに接続しているドゥフトモンは逆にエネルギーを吸収されてしまう。これ以上ない壮大な規模の嫌がらせですね。うわー、ブラックユウコ様にぴったりな作戦だね。なんて、リベリオンズのみんなをよろしく、ユウコっち。いや、その役目は白峰ノキア、君が担いたまえ。うんうん、頑張ってね、ノキアっち。私もノキアさんが適任だと思います。リベリオンズはそのノキアさんにしかまとめられない特殊な組織ですし、それに私はもうユーゴには戻れません。いえ、戻りたくない。ザクソンとか元ジュードとかのハッカーは私がまとめるとかなんか無理っぽくない？っていうか無理じゃん！失敗できない作戦だし、やめた方が。君らしくないぞ、ノキア。こんな時君はいつも言っていたはずだ。なんとかなると。私もノキアならできると信じている。ひゃー、何これ、なんかやれそうな気がしてきちゃったんだけど。そっか、うん、そうだよね。確かにいつもそう言ってたよね。けどオメガムーン、今回はちょっと違うんだな。なんとかなるじゃなくって、私がなんとかするだ。ヨーコさん、ユーコッチ、分かった、大丈夫、私がなんとかするから任せなさい。任せるとも。私と助手神代ユーコはドゥフトモンを強襲する。六本木、東京新都庁、奴の居城はここだ。じゃあじゃあ、もろもろ準備が整ったら私とオメガモンも新都庁に駆けつけるから。おりゃー、リベリオンズ集合じゃー。いよいよ天王山、ドゥフトモンとの決戦だ。And in the meantime, my cell phone has blown up. Well, yeah. Oh, and there's even a couple side missions. Princess signed CD. Could it be Stalker?
ダンダンダン。This looks like where I'm going to have to put it up for the day. Thank you everybody who dropped in. See y'all later.